Yr oedd Saul yn dal i chwythu bygythion angheuol yn erbyn disgyblion yr arglwydd, ac ddiaeth at yr archoffeiriad a gofyn iddo am lythyrau at y synagogau yn Ddamascus, fel os byddai'n cael hyd i ryw rai o bobl y ffordd, yn wir neu'n wragedd, y gallai ei dal a dod â hwy i Jerusalem. Pan oedd ar ei daith ac yn agosau at Ddamascus, yn sydyn fflachiodd o'i amgylch oleuni o'r nef. Syrthiodd ar lawr, a chlywed llais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam rwyt yn fy erlid di? Dywedodd yntau, pwy wyt ti arglwydd? Ac eber llais, Iesu yw i fi, yr hwn yr wyt ti'n ei erlid. Ond cod, a dos i mewn i'r ddinas, ac fe ddywedir wrthyt beth sy'n rhaid i ti ei wneud. Roedd y dynion oedd yn cyddeithio ag ef yn sefyll yn fyd, yn clywed y llais, ond heb weld dim. Cododd Saul oddi ar lawr, ond bod ei lygad yn agored, ni allai weld dim. Arweiniasant ef gerfydd ei law i mewn i Ddamascus. Bu am dridiau heb weld, ac ni chymerodd na bwyd na diod. Roedd rhyw ddisgybl yn Ddamascus o'r enw Ananias, a dywedodd yr arglwydd wrtho ef mewn gweledigaeth, Ananias, dywedodd yntau, dyma fi arglwydd. Ac meddai'r arglwydd wrtho, cod, a dos i'r stryd a elwir y stryd union, a gofyn yn hyd Judas am ddyn o Darsus o'r enw Saul. Cei hyd iddo honno yn gweddio. Ac mae wedi gweld mewn gweledigaeth ddyn o'r enw Ananias yn dod i mewn ac yn rhoi ei ddwylo arno i roi ei olwg yn ôl iddo. Atebodd Ananias, arglwydd, rwyf wedi clywed gan lawer am y dyn hwn, faint o ddrwg mae wedi wneud i saint di yn Jerusalem. Yma hefyd mae ganddo awdurdod oddi wrth y prif offeiriaid i ddal pawb sy'n galw ar dy enw di. Ond dywedodd yr arglwydd wrtho, dos di, llestyr dewis i mi yw hwn, i ddwyn fy enw ger bron y cenhedloedd a'i brenhinoedd, a cher bron plant Israel. Dangosa fydd o faint sy'n rhaid iddo ddioddef dros fy enw i. Aeth Ananias ymaith, ac i mewn i'r tŷ, a rhoddodd ei ddwylo arno, a dweud, y brawd Saul, yr arglwydd sydd wedi fy anfon, sef Iesu, yr un amddangosod i ti ar dy ffordd yma, mwyn i ti gael dy olwg yn ôl, a thlenwi ar ysbryd glân. Ar unwaith, syrthiodd rhywbeth fel cen oddi ar ei lygaid, a chafodd ei olwg yn ôl. Cododd, ac fe'i bedyddiwyd, a chymerodd luniaeth, ac ymgryfhaodd.